Phon ilée bermazhab wajib. Nyan menurut geutanyoe, bermazhab dengan salah satu yang muktabar, yaitu empat, wajib. Karena kita tidak sanggup mengambil hukum sendiri dari ayat dan hadis. Tidak sanggup mengambil hukum daripada kaedah dan nas imam. Wajib ikut. Ka taikot saboh nyoe untuk teubiet lhée boh pendapat. Pendapat yang pertama, hareuem teubiet sampai kiamat atau sampai mati. Syafi'i, Syafi'i sabe-sabe, hana teubiet-teubiet. Yang kedua, jeuet teubiet tanpa syarat. Nyang hina idong Wahabi dan Muhammadiyah. Termasuk si Syamaun nyoe. Takheun geutanyoe karena alumni dayah. Ka icok keu gob. Lahé su gobnyan saat kamoe di Turki. Na Faisal Hasan Sufi. Na Abu Lueng Angén, Abu Panton, Abu Blang Bladeh. Ureuëng nyan geuduek. Di kamoe hana teumpat duek lé, lôn dong inan. Lôn deungoe teuk Abu Blang Bladeh tanyong bak Faisal Hasan Sufi. Lôn deungoe seujarah nek droeneuh Teungku Syik Panté Geulima, lagée kamoe lagoe Ahlussunnah wal Jamaah pakon droeneuh ka tiga saho. Seuôt nyan Syamaun. Kena pendapat jeuet tateubiet daripada mazhab secara mutlak tanpa mempertimbangkan talfik ataupun hana talfik. Nyang inan geudong ureuëng nyan. Jeuet lép lap. Geutanyoe mazhab Syafi'i ta-eu mudah, mazhab laén teubiet aju. Talfik, hana talfik, hana peduli. Pendapat yang muktamad hinan jeuet teubiet, tapi harus jaga. Bék sampai terjadi talfik. Makna talfik, saboh ibadat tatimpeueng sigoe saho mazhab hingga bandua sepakat tidak sah. Contoh, tanyoe Syafi'i taberwuduk menurut Syafi'i, taboh ié hinoe bék ôk. Óh teupéh ngon ureuëng inong taikot Malik atau Hanafi, sedangkan cara berwuduk cara Syafi'i nyan taseumayang deungon wuduk bunoe nyang ka teupéh geutanyoe deungon ureuëng inong bandua. Syafi'i hana sah karena ka teupéh ngon ureuëng inong, Hanafi hana sah karena ié bak ulée bacut sagai. Nyan nyang bék lagée nyan. Oh, ingin ikot, bék teupéh iseumayang ngon peurumoh teuh, tajak u haji, tueng iseumayang lagée Hanafi. Ié bak ulée, hana le nyan sagai, kadar seperempat kepala, saboh paleuet boh ié. Ka beres. Hingga lôn peurunoe ureuëng jak u haji, watée karab neujak aju phon hinoe, hinoe gampông aju. Tueng wuduk lagée mazhab Hanafi. Keudeh sabe-sabe aju. Karena teupéh ngon ureuëng inong kan meucéh pada watée tawaf mantong. Di Masjid Nabawi terpisah agam ngon inong, tapi bak jalan meukeureueh. Ureuëng inong ijak keudeh, tanyoe tajak keudeh. Bisa meusipak gaki, karena ureuëng Syafi'i nyang na biasa tu kauh gaki, mazhab laén hana, kaki telanjang ijak teupéh gaki nyang inong. Inong India, étnoe bajée jih. Ijak trôk ulée, jak trôk ulée lipéh kan pakék lagée ureuëng tanyoe, itiek meunan ateueh ulée. Sapai nyoe teuha, itanyoe tajak, pakaian ihram kadang-kadang kan teuha sapai cit teupéh. Jadi teupéh ngon ureuëng inong kan watée tawaf. Maka lôn peurunoe ureuëng nyan, yoh gohlom neujak ka latih aju wuduk nyan beuleu ié bak ulée, beuluwah bacut, keudeh 40 uroe lagée nyan. Merdeka geutanyoe. Alangkah sayang na teungku geutanyoe geujak cerita keuadaan gobnyan bak jamaah laén. Ilôn seulama lôn jak u haji ka meuploh goe hantom lé ikot mazhab laén, tapi Syafi'i ka teupéh lôn dak tui seumayang laén. Bék, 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 bék. Bék jak cerita ata geutanyoe keu gob. Geutanyoe ék keu gob tapeugah. Jameun teumpat tui seumayang tateubiet dari Masjidil Haram, u luwa tajak lom jiôh barô meurumpok teumpat. Dum na ureuëng ka talingkeue. Nah, dinoe ka na bak binéh bintéh. Tapi han jitôk ié. Jadi nyang Tanyoe peubuet tapeugah keu gob, gob nyan belum tentu sanggob. Hanjeuet meunyoe meunurot lôn. Nyang tapeurunoe nyang mudah. Bunoe kan cukup mudah, cuma boh ié kadar saboh paliet bak ulée. Laén hana. Gosok-gosok nyan kan rukon wajéb. Wajéb meunurot ureuëng nyan. Jeuet tatinggai, kan wajéb meunurot geutanyoe. Gosok-gosok nyan, jilat-jilat nyan, nyan sunat mandum. Cuma tindakan jih rayeuk, meunyoe tatinggai hana meurumpok syafaat Nabi. Teungoh tagisa lom bak Syafi'i meurumpok keudroe, jeuet na. Nyang bék neupeubrat, na lagée cerita bunoe. Na pendapat ka jeuet laju keu ureuëng nyang ilée. Tanyoe nyang beuet ingin beramal nyang brat, silakan ka lheueh tapelajari. Nyan tajak cerita tanyoe jak wajéb tadong bak Syafi'i sabe teukeudi bateue tateubiet, bék jak peugah keu ureuëng nyan. Peugah nyang paleng mudah, óh teupeh hana bateue teuh. Nyang kita ni. Nampun, mudah-mudahan muphom.